Трам, трам, татарам мен, эшит эй алем, тырна кадар кырымым, ич де сана тегишмем. Слава алейкум, азиз достлар! Бүгін кенеде біз огрене жеміз. Сансар не үчін жеміз топлай? Келіңіз огренек, динленіз яқшы! Күзде сансарлар қышқа азырланалар. Олар чешіт ерлерге карпасина, мантарлар, ашылған тамырлар сақлайлар. Сансар амбар япхан ерні унутайкен, унын үчін унутылған урлықлар янны дерек осып чиха. Бұр сансарға хүшні кечілмек үчін үч бин дане жевіз керек ола. Бу айванлар бірер-бірер яшай. Хүшні кечілмек үчін сансарлар үч алты дане топлашып, дерек хувушында хышны берабер кечелелер. Мирағылы олса, весіз бегендіңіз, ве унутманыз, язылмаға каналыма, ве қоймаға лайки. Көріш кенде!